Við ætlum að gefa þér tækifæri á að nýta þér þann samgöngumáta sem þú vilt nota. Það skiptir okkur öllu máli að þú getur gengið, hjólað og ekið þinna erinda. Við leggjum mikla áherslu á að í Reykjavík verði frábæra almenningssamgöngur með aukinni tíðni, styttri ferðatíma og betri upplifun. Því reynslan hefur sýnt okkur að leið og einstaklingurinn hefur val, þá eykst fjöldi þeirra sem hjóla, ganga og nota almenningssamgöngur. Hjá Píratum felst framtíðin í að veita borgarbúum raunhæft val. Ég Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og býð mig fram fyrir Pírata í Reykjavík.